Teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ teˇ taw g'aw tuˬ ve, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a g'aꞈ mi taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ taˍ leh teˇ geh k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˇ meuˇ le naˍ baꞈ 203. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Luˉkaꞈ Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ shehˍ ceh shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi loˬ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peu kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve haˉ hpawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ maˇ taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ciˍ yanˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˍ uiˍ yawˆ yan leh oˉ k'oˍ pui leh chiˇ mvuh leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bon yehˬ shehˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a ciˉ ceh tiˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'aˇ nuˇ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve g'aˇ nuˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve g'aˇ nuˇ ve, G'uiˬsha a loˍ ca ve g'aˇ nuˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve g'aˇ nuˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve haiˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ G'uiˬsha. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ca chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo zuhˇ chehˇ ve a naˍ lonˉ naˍ buiˬ lonˉ teˇ maˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ la htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ca k'oˆ ca yaw ca chiˇ mvuh maˇ pui htaˇ hk'a geh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ leh, chaw htaꞈ maˇ fuiˍ leh, uiˍ yaˇ i yaˇ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ maˇ fuiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ maˇ baˬ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve Awˬ pa tehꞈ ngaˬ hui kuˬ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve a hkaw-anˬ chi ma ma peꞈ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˬ buiˬ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw, shu shaꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ meuꞈ suh kaˆ suh chehˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ naꞈ taweh te chehˇ ve yoˬ. Naˬ buiˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ mawˬ leh shiˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu dawˇ paw laˇ sheˍ, suhˍ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ buiˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a jehˇ taˍ ve yoˬ, g'a hoˆ baˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ uiˍ i jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ ve dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hkanˍ g'aˇ puiˉ tuˬ a ciˉ aꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma kawˆ tuˬ, hk'aˬ ma ma dawˇ haˍ tuˬ, hk'aˬ ma ma hpehꞈ bawˬ tuˬ, hk'aˬ ma ma nyi ma luˬ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi a ciˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve leh hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ pui kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ pui kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la maˇ la htaˇ hk'a gaˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi naˬ buiˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw g'a naˬ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ chehˇ sha la tuˬ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve law k'o, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Chehˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ biˇ piˇ laˇ sheˍ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw hk'a biˇ hpaw laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ a hpaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ laˇ shiˍ naˍ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ naˬ ve gawˬ ve a naˍ chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, yawˇ naˬ ve gawˬ ve a naˍ chi taw haˆ haˆ na-e la tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ te puiˉ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma naˆ tsuhˇ naˆ yaw hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve hk'e le, naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ biˇ chehˇ leh a naˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ na-e tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haˆ haˆ gu na-e laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon hpoˆ lawˬ ve, pawˇ daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ chehˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve, bon lawˬ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo g'a chehˇ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ g'a chehˇ leh hk'aˬ hk'e nyi ma luˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ chehˇ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a i k'ai maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ maˇ g'a i k'ai maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ tuˬ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo awˬ ha hpu chehˇ leh awˬ g'aˇ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve cehˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ a yaw laˇ teˇ g'aˇ htawˇ G'uiˬsha ve htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ biˇ g'a ve bon hkawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a biˇ biˇ na g'a tuˬ, awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw chehˇ leh nyi ma yehˬ miˉ hpawnˬ laˇ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'a dehꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ sheˍ, haꞈ sha laˇ sheˍ. Bon lawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ve yoˬ. Leh Awˬ pa-oˬ, laˬ maˇ gaˬ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ maˇ k'oˆ, nawˬ piˇ taˍ naꞈ taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve kawˆ ve aˉ g'aˬ hawˉ lo nawˬ shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ ve hk'e, chi teˇ pawˆ htawˇ nawˬ shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo haˍ ve g'awˇ g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htehˍ piˇ lawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ buˆ dawˬ buˆ teˇ nyi le le, teˇ nyi shehˆ taˍ g'a hk'a dehꞈ g'a caˇ leh naˬ gawˬ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na chehˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ, yawˇ hui ve lawˬ hkawˇ hkawˇ leh yawˇ hui ve naꞈ ve bon uiˍ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le choꞈ g'a gaˬ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve miˇ chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ keu peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpu htaꞈ chi htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ hpawˇ lo nawˬ a loˍ cawˇ tuˬ htaꞈ yehˇ tuˬ, kaˍ maˍ kaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh online hk'aw te leh g'a k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Naˬ gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ nawˬ shiˍ poˬ sheh poˬ piˇ tuˬ ve, leuˉ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ nawˬ shoˆ beˬ piˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ chi leh ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve chi htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui toˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh peu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Pa-oˬ. A menˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ leˬ naˍ baꞈ 206, k'a muiˬ leˬ naˍ baꞈ 206 maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu taw, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 12 te leh 15 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ g'a peuˬ maˇ heˆ k'o, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ htawˇ oˇ ve htaꞈ g'a vawˆ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leunˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ-e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma oˇ hk'e taˍ veuˬ. Nawˬ hui nyi ma oˇ hk'e maˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn oˇ ve G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo, Awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na tuˬ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ lehˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hpehꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caˉ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw, pawˇ lawˇ hpehꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ teh tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te nyi ma taˍ tuˬ awˬ pon Haˍbaˍkuˆ hpeuꞈ mawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkui hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh chi hk'e ceh teh ve law k'o hk'e leh, nyi ma luˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ mawˬ chehˇ-aw. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, haˍ g'awˇ ve le, htoꞈ ma te kaꞈ maˇ g'a ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˉ pehˍ ve hk'e le ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh teh ve htaꞈ pa taw leh, chi pa taw Haˍbaˍkuˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh Pawˇluꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'aw taˍ ve awˬ nu Hpiˇliˇpiˆ awˇ maˬ hk'aw, Hpiˇliˇpiˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh Miˉhkaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ law tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi awˬ hk'e leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ nyi. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, sha taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi leh hk'aoˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ le, dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ maˇ hpehꞈ la k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve le, awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh nyi ma kaꞈ luˬ lawꞈ lawꞈ le, dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ, a lo hpehꞈ k'ai maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ leh chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui nyi leh chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ la leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui paiˍ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Miˉhkaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh chiˇ nyi loˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve tehꞈ ngaˬ hui mawˬ la leh, G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˉ leh yaꞈ nyi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hiˉ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ law k'o hk'e leh ceh hk'aw caˬ shiˍ chi ma g'a tuˬ, oˇ ma g'a tuˬ dawˇ tuˬ yoˬ le, dawˇ law tuˬ yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ law k'o ceh hk'aw ngaˬ iˉ shiˍ miˬ chi ma cawˬ ve pa taw leh, iˉ shiˍ shaˉ haw laˇ k'o, chi ma g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh dawˇ law taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e ve k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la chehˇ ve le. G'a haw la tuˬ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o, teˇ mvuhˇmiˬ tawˍ teˇ mvuhˇmiˬ taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve a kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ leh, teˇ mvuhˇmiˬ tawˍ teˇ mvuhˇmiˬ taˇ k'oˆ le. Yaꞈ shawˉ Facebook hk'aw teˇ g'aˇ laiˉ ve k'awꞈ nyi ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ keu ve k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, awˬ pa le, awˬ pa suh a kuiˬ awˬ k'ai te ve teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ loꞈ e tcuh k'o, awˬ pa suh a ve oˇ haˉ hk'aˆ hk'aw le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw k'ai gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ loꞈ e tcuh k'o, hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Aˬ ma te ngaˬ pa suh kaꞈ ngaˬ maˇ k'ai tcuh laˇ ve le, aˬ ma te ngaˬ pa suh kaꞈ ngaˬ maˇ ca nyi tcuh laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ caˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ loꞈ e tuˬ ve chi kaꞈ hk'a caweh caweh haˍ ve shu kaꞈ kawˆ ve k'o, hkiˉ ve k'o, a naˍ haꞈ pa taw leh k'ai maˇ gaˬ. Hk'e k'oˆ law k'o, nawˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi ma ti leh chi ma nawꞈ leh g'a tuˬ dawˇ ve kaꞈ, pa haˉ chi hk'e le ve a caˉ daꞈ leh, taˆ hawˇ maˇ g'a leh awˬ shu vuiˬ paˍ maˇ cawˬ laˇ hk'aw e k'ai tuˬ le le. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a caweh caweh lehˬ dawˇ haˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui nyi ma luˬ la ve, dawˇ a ve chi awˬ hk'e leh chi ve teˇ hk'awꞈ paˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ tawˆ la laˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi haˍ ve. Chi a pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma luˬ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ. Beuꞈ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te laˇ ve le. Ngaˬ chi hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te chehˇ ve, ngaˬ chi hk'e g'a tuˬ te a kaꞈ nawˬ aˬ ma te chi hk'e te laˇ ve le, G'uiˬsha nawˬ chi hk'e ceh ga laˇ maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, a naˍ chi hk'e le ve ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ leh, a naˍ maˇ kawˆ kawˆ e te ve kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ ve awˬ hk'aw leh, missionary teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hk'e le ve maˇ kawˆ k'oˆ leh, a naˍ chi hk'e le geh ve hk'aˬ kaˬ lo cawˬ k'o kaˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ piˇ ve k'o yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh yawˇ ve teˇ yehˬ k'oˍ hk'a peu-eˬ g'a naˍ chi geh ve k'o le. Aˬ htoꞈ ma te leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi law k'o hk'e leh, Daˍyeˍlaˆ neˉ laˇ caˬ shiˉ kaꞈ maˇ cheꞈ ve, Daˍyeˍlaˆ neˉ aˬ miˍ kaꞈ maˇ toꞈ ve a. A ma te a naˍ chi hk'e ceh ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ga laˇ maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yaꞈ e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ maˇ g'a ve a pa taw leh, ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh chi hk'e le ca te dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ hpehꞈ la laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le, Oˇ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha nawˬ meh chi hk'e ceh kaꞈ maˇ ga laˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ca cawˬ la puiˉ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui taˇ leuˇ piˇ. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw loꞈ e kaꞈ laˇ yaw aꞈ maˇ cheꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha hk'a dehꞈ ga piˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, Yawˇnaˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu kaꞈ maˇ suh le, ngaˇ k'awꞈ mehˍ leh pehˬ shaˉ hpeꞈ teh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te g'a ve maˇ te g'a ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai gaˇ leh k'ai ve maˇ heˆ k'o, aˬ miˍ chi hk'e ve ngaˬ ca toꞈ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ chi aˬ miˍ buiˬ hpfuhˇ hk'aw pawˆ keu ve maˇ heˆ mehˍ laˇ taˇ dawˇ yaꞈ. Laˇ caˬ shiˉ chi hk'e ve ngaˬ ca cheꞈ hpehꞈ ve mehˆ, ngaˬ awˬ bon yaˇ hpehꞈ pa taw k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw Daˍyeˍlaˆ g'uiˇ loꞈ e ve mehˆ mehˍ laˇ taˇ dawˇ yaꞈ. Yaꞈ nyi a naˍ chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ ca, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ ca geh g'a k'oˆ leh, a naˍ cawˬ kuiˬ nawˬ ca g'uiˇ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve haꞈ pa taw leh taˇ yonˍ. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ leh, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui law k'o, aˬ miˍ buiˬ hpfuhˇ hk'aw baˬ keu a mehˍ k'oˆ ve haꞈ, Daˍyeˍlaˆ yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ htaˇ, yawˇ maˇ loꞈ e gaˇ kaꞈ shu baˬ keu piˇ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuhˇ hk'aw oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha Daˍyeˍlaˆ ga ve k'oˆ ve taˇ leuˇ mehˍ laˇ. Bon teˇ nyi shehˆ pawˆ taˇ lawˬ bon taˇ lawˬ bon lawˬ law k'o, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jawˇmawˇ a miˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Ngaˬ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw ngaˬ bon maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ, bon g'a lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve a pa taw leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw Daˍyeˍlaˆ loꞈ e gaˇ ve maˇ heˆ, jawˇmawˇ a miˆ piˇ a ve a pa taw leh shu baˬ keu ve k'oˆ ve chi hk'e htaˇ G'uiˬsha Daˍyeˍlaˆ haꞈ shaˉ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˬ chehˇ ve a naˬ chi ve nawˬ k'ai leh bon ca lawˬ piˇ na e tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ a naˬ chi ngaˬ maˇ geh tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e ve piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve awˬ ceuˬ g'a nawˬ g'a kaˇ leh nawˬ g'a shiˍ leh nawˬ yonˍ g'a law k'o lehˬ, lawˬ piˇ nawˬ htaꞈ maˇ geh G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, a naˬ ngaˬ hui maˇ ca geh k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a cawˬ a sheˍ ve pa taw leh, awˬ pfuhˇ ma a naˬ chi awˬ hk'e nawˬ bon yaˇ law, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ geh maˇ k'oˆ puiˉ mehˍ le. Awˬ paˇ awˬ k'ai k'o geh ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, nyi ma luˬ la ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e ceh ve laˇ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e maˇ ga laˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma luˬ la leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma luˬ nyi ma i la ve yoˬ. Hk'a dehꞈ yonˍ maˇ hehnˇ, yonˍ maˇ g'a, hk'a dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ maˇ uiˍ la sheˍ ve chaw law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ bon kaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ leh, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai la ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh a, chi hk'e le ve ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw yaꞈ la ve teˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh yawˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve k'o, Pawˇluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw le dawˇ law jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ maˇ tuˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, hpehꞈ g'a naˉ liꞈ law k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ hk'e le suh leh k'awꞈ teꞈ la ve kaꞈ hpehꞈ a nyi gaˇ jaˇ ve k'o, Pawˇluꞈ chi hk'e le ve nyi ma cawˬ la ve a pa taw leh Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ hawˉ ka naˉ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ yaꞈ la ve htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh a, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve a pa taw leh le, ngaˬ awˬ to te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ g'a peuˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ maˇ dawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a peuˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ maˇ dawˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ g'a peuˬ ve hk'e le ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ yuˬ tiˍ leh ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw hk'a biˇ chehˇ g'a, hk'a biˇ chehˇ g'a, hk'a biˇ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ cawˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ dawˇ law a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tiˍ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ hpehꞈ la ve hk'e le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hpehꞈ la ve hk'e le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ leh yawˇ awˬ to hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ gaˇ ve a pa taw leh yawˇ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve a pa taw leh hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ teˇ ceuˬ te ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ leunˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ sheh che leh g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ cawˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ma luˬ leh g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh nyi ma i chehˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve le. Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leunˇ baˬ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te Pawˇluꞈ yawˇ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ leunˇ baˬ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ jaˇ, g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Pawˇluꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ca k'awꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te paˍ lehˬ Saˍteˍhpanˍ shu haˉ pui baˬ pehˍ kuiˬ awˬ, Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ leh sha hpawˇ cawˬ leh Saˍteˍhpanˍ baˬ pehˍ tuˬ ve awˬ pon dawˇ cawˇ leh shu baˬ pehˍ paˍ ve aˉ poꞈ lonˉ yawˇ taˆ huˉ a piˇ ve k'o, yawˇ kaꞈ g'a ga ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve chaw, yonˍ hehnˇ ve Saˍteˍhpanˍ dawˆ pehˍ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ nyi ma sha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh g'aꞈ fawˆ mehˍ g'aꞈ dawˆ pehˍ toˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ leunˇ baˬ ve k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw leh, ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ca te maˇ g'a taˍ, ngaˬ awˬ hk'e leh ve bon hkawˇ kaꞈ ca te maˇ g'a taˍ, awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ, awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ hk'e leh Saˍteˍhpanˍ dawˆ pehˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh awˬ paˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ponˬ laˬ ve yawˇ te ve awˬ ceuˬ ceh, yawˇ nyi ma luˬ leh laꞈ ngehˬ htawˆ a leh, hto ngaˬ ve hk'aˬ hk'e te chi hk'e ca hpehꞈ la g'a tuˬ leh ngaˬ lehˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ htawˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ te maˇ g'a taˍ k'oˆ leh, nyi ma luˬ leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ceh tiˉ Pawˇluꞈ chi dawˇ nyi leh awˬ ceuˬ oˇ ve ceh yawˇ yuˬ tiˍ k'uˉ tiˍ ve law hk'e k'o kaꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi taw taw bvuhꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw keu laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi taw taw bvuhꞈ a leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve le, yawˇ ca bvuhꞈ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, baˬ oˬ ve yoˬ. Maˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh maˇ k'awꞈ yuˬ tiˍ. Maˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh oˇ kaˬ lo ceh maˇ k'awꞈ mui tiˍ a. Maˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh oˇ kaˬ lo ve a ceh tiˉ yawˇ maˇ ca k'awꞈ dawˇ nyi-o. Oˇ ve a ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ law k'o, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ mawˬ ve a pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leunˇ baˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ awˬ pon gu teh laˇ ve laꞈ shawnˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ cawˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ law ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te leh, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui te hpiˇ leh ngaˬ hui te maˇ cawehˇ leh chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nyi ma luˬ leh oˇ kaˬ lo ceh tiˉ taˇ mui a taˍ k'oˆ gaˇ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu ca dawˇ cawˇ daꞈ leh ca haꞈ daꞈ htaˇ law k'o hk'e leh, nyi ma ca luˬ leh ca hpiˆ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o, awˬ dawˇ nyi k'ai dawˇ nyi laˬ leh dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ pawˍ te maˇ g'a k'ai maˇ g'a laˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh k'o, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ ca hkanˍ suh ve le. Ngaˬ chi shu maˇ haꞈ laˇ law, a law, ngaˬ haꞈ ve chaw chi ngaˬ baˬ laˇ-oˬ law, chi hk'e oˇ hk'e k'ai-oˬ law, ngaˬ lehˬ chi hk'e ceh tiˉ oˇ hk'e ceh tiˉ law k'o, oˇ nyi ma luˬ ve awˬ ti a ceh tiˉ mui a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ hkiˇ yawˇ kaꞈ hkanˍ suh la ve. Awˬ leh meuˇ k'o maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ k'ai leh kaˇ caˇ k'ai leh, luˬ ve chaw luˬ kuiˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, nyi ma luˬ aˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ mui a ve, nyi ma luˬ aˉ ve awˬ ti a ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve a pa taw leh, yawˇ ve awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve. Chi a pa taw Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ baˬ. Yaꞈ piˇ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ, 20 hk'awꞈ chi nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ ve le. 20 hk'awꞈ chi nawˬ maˇ g'a tuˬ dawˇ ve le. 20 hk'awꞈ chi nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ gu a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi nawˬ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la kaꞈ, oˇ ve htaꞈ baˬ haˆ k'oˆ kaꞈ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma gu teh laˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, oˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ, oˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ, oˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ k'ai k'oˆ gaˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve taˇ k'uˉ tiꞈ yaˇ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ceh taˇ dawˇ nyi chehˇ k'oˆ gaˇ ve. Nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ceh, maˇ hpehꞈ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ceh, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Vuiˬ naw-e htawˆ jaw law k'o hk'e leh zuhˇ naw-e mawˬ kaꞈ, vuiˬ naw htawˆ jaw law k'o zuhˇ naw mawˬ kaꞈ cheˆ cheˆ k'ai ve k'o le. Htawˆ keu laˇ jaw ve pa taw, tawꞈ ma g'a hkanˍ jaw ve pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hkanˍ gaˇ leh g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nawˬ nehˆ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ yuˬ keu a law k'o, g'uˇ suhˍ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ, g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ k'ai maˇ g'a kawˆ ve dawˇ haˍ ve, oˇ hk'e k'ai laˇ, oˇ hk'e k'ai laˇ tiˉ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi a pa taw leh, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma luˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ maˇ g'a dawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve te g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Hpehˇ baˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ taˇ yuˬ tiˍ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve pa haˉ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ve pa haˉ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e maˇ te jaw, ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e maˇ te teˇ k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ve teˇ k'oˆ ve k'o le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e maˇ te, ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ teˇ k'oˆ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ ca k'uˉ tiˍ a law k'o hk'e leh g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ chi baˬ loˬ k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ chi baˬ loˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma naˬ ve awˬ ceuˬ baˬ loˬ tehꞈ oˇ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve leh, caˇ leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ baˬ ve k'oˆ ve chi Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ hk'awꞈ nawˉ, chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw, Pawˇluꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la jaˇ. Ceˇ caˬ laiˉ maˬ teh g'a ve le. Ceˇ caˬ laiˉ maˬ teh g'a ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a lo G'uiˬsha ve anˇ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˇ te g'a ve. Pawˇluꞈ chi kaꞈ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ceh k'awꞈ e leh k'awꞈ dawˇ nyi leh a loˍ hk'e tiˉ k'ai k'oˆ e nyi, ngaˬ hk'e le a shu ca k'awꞈ te g'a tuˬ le le. Hpaˇ ceˬ ceh bon lawˬ peu piˇ kaꞈ neˇ geh ve kaꞈ tawˆ e g'a ve k'o Pawˇluꞈ chi le. Ngaˬ hk'e le a shu ca k'awꞈ te g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ law nyi a shaˍ, ngaˬ hk'e le te g'a laˇ htaˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ te k'ai k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ nyi ma sha leh ha lehˬ leh oˇ ve ceh yawˇ ca k'awꞈ yuˬ tiˍ chehˇ a law k'o kaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a k'o Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e yaꞈ law le le. Ngaˬ te htaˇ hk'e le maˇ heˆ k'o, ngaˬ te htaˇ k'o nyi chi hk'e k'ai ve, ngaˬ te htaˇ k'o chi hk'e te g'a k'o le, oˇ htaˇ te ve ceh nyi ma ha lehˬ chehˇ ve le. Nyi ma uiˍ chehˇ ve ponˬ laˬ ve ceh. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ca k'oˆ daꞈ maˇ laˬ-oˬ le, ca te maˇ g'a-oˬ. Chi a pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ leuˆ baˬ leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ ma te tcuh laˇ ve le. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ pa g'a tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ai g'a tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve nyi a leh cawˇ caˇ leh k'ai k'oˆ chehˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui g'aw jaˇ ve yoˬ k'oˆ ma. Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw laˇ k'o hk'e leh, oˇ ve ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw laˇ k'o hk'e leh, awˬ shu aꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ puiˉ ve nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve kanˉ chi nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ k'o, neˇ a shaꞈ taˍ chi kaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ kaˇ-oˬ ve a pa taw leh le. Hk'e k'o hk'e leh, nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ oˇ hk'e tawˆ la ve. Awˬ leh meuˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi a Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve te ve ceˇ, mawꞈ k'aw k'o chaw aꞈ deˇ ve te tawˆ la ve k'o, chaw aꞈ yaꞈ ve hk'e laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve k'oˆ ve awˬ shiˍ leh shu aꞈ k'oˆ tuˬ ve g'aw ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chi hk'e na g'a leh shu aꞈ chi hk'e hki daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma g'a kaˇ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ ma peˬ pa tcuh gaˇ ve le, ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a pa taw yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve k'o, chi a pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh cheuˬ leh hk'aˬ hk'e ceh ma te g'a leh hk'aˬ hk'e ma nyi ma luˬ kaꞈ yaꞈ piˇ baˬ haˉ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon gu teh laˇ ve laꞈ shawˍ ve ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma peˬ pa cawˇ le. Aˬ htoꞈ ma yuˬ baˬ cawˇ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ aꞈ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ ca leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˇ baˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon gu teh laˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh k'ai ve k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma daꞈ ve hk'aˬ ma cheuˬ ve hk'aˬ ma nyi ma luˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ a yehˬ ma te-o. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ law leh hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e daꞈ ve te g'a te-a loˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e k'awꞈ caˉ te k'ai maˇ g'a law k'o, yaꞈ piˇ oˇ ve htaꞈ baˬ haˉ loˬ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma luˬ leh oˇ ve htaꞈ ceh taˇ ca k'uˉ tiꞈ-a loˬ. Hk'e maˇ k'ai laˇ cawˇ, hk'e maˇ te laˇ cawˇ taˇ k'oˆ chehˇ jaw loˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma kanˉ hk'aˬ hk'e ceh te g'a tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh peˬ la pa la g'a tuˬ le. Oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e te ve law k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ co hpawˇ ha hpawˇ leuˉ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui k'uˉ tiꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ luˬ ve sheˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ ve le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ lawꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aˇ hteꞈ teꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh g'aˇ hteꞈ peˬ pa la tuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ law k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, laˇ caˬ shiˉ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ maˇ cheꞈ g'a ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ tawˇ hkawˇ chi ve yaw a ve chi k'awꞈ k'oꞈ e leh, liꞈ hpu Heˍlaˍsaˆ liꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha awˬ hk'e leh maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ k'oˆ law k'o, yawˇ te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ le, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ k'oˆ law k'o, yawˇ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ kaꞈ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ law k'o, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha te g'a ve yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Maˍriˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le yawˇ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ te tcuh gaˇ ve yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ, biˇ la tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui leuˇ baˬ loˬ. Daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leuˇ baˬ loˬ. Taˇ k'uˉ tiꞈ-a, taˇ yuˬ tiꞈ-a le. Daꞈ ve, oˇ ngaˬ hk'e le ca te maˇ g'a, ngaˬ hk'e le maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'e le maˇ cheuˬ, ngaˬ hk'e le cheuˬ, ngaˬ hk'e le cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve ceh ngaˬ hui k'uˉ tiꞈ-a kaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a ce. Chi pa taw leh yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'uˇ suhˍ teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ la leh, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ maˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve a naˍ gawˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve haˉ hpawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na g'a la leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ nawˬ haꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e, hk'aˬ kaˬ lo teˇ kaˬ chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204 chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ peuˬ k'awꞈ nawˉ, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ chi hk'e ceh hpehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬ menˍ. Aˬ menˍ. Aˬ Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo online hpawˇ teˇ geh bon hkawˇ na la ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ ha pa htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ ha pa k'awꞈ caˉ leh le online hpawˇ awˬ bon chi hk'e te lawˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bon yehˬ maˇ hpaw sheˍ le, chi teˇ hkui bon yehˬ hk'aw chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpoˆ leh bon lawˬ ve maˇ te sheˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh online hpawˇ teˇ suhˉ le le, 10 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ teˇ suhˉ le le ngaˬ hui online hpawˇ Facebook ไลฟ์สด te leh le teˇ geh bon k'awꞈ caˉ lawˬ k'ai tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ co ha hpawˇ caˇ tuˬ caˇ la ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.